Phasal sanja jorao TR01H4307 marini khungsa Bolero malkhungo naitugwi manjakha kwbangma marini mobile phone. Patimung Bishramganj thanani Naka Point amchaio. Abo hai kheno romjakha malkhungni driver. Smuggling khlainani thangwi tongmani jorao Bishramganj Naka Point o manjakha kwbangma marini mobile phone no khobwi khungsa malkhung. Abo hai kheno patimungno twiwi saimankha Agartala ni simi Sonamura phaising thangwi tongmani TR01H4307 marini khungsa Bolero malkhung Bishramganj Naka Point o thangwi sogwikha hwnkhe no police a malkhungno kasumani hwnwi. Abo hai kheno malkhungo naitugwi manjakha kwbangma marini smartphone. Abo hai kheno romjakha malkhungni driver. Paithago malkhungni driver no mobile phone paiwi twlangmani valid document rok phunukdi hwnwi sajakmani yagulo mungsa bo phunugwi manliya. A patimungno nugwi police rokni khakamung Bangladesh o smuggling khlainani bagwi se twlangjagwi tongmani wngna hwnwi. তো একটা ইনফরমেশন ছিল যে একটা গাড়িতে আগরতলা থেকে সোনামুড়া যাচ্ছিল, যে ওইখানে কিছু সাসপেক্টেড আর্টিকেলস আছে। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা বিশ্রামগঞ্জ নাকাতে ওই গাড়িটাকে ডিটেন করি। তো ডিটেন করে এটাকে থরোলি চেক করি। থরোলি চেক করার পর এটার মধ্যে কিছু মোবাইল ফোন পাওয়া গেছে। ড্রাইভারের কাছে মোবাইল ফোনের কিছু কাগজপত্র, ভ্যালিড কাগজপত্র নাই। তো আপাতত আমরা জিনিসগুলো আমাদের থানার হেফাজতে রাখছি। পরবর্তী সময় যা লিগ্যাল অ্যাকশন করা, আমরা ওইটা, এটা ডেস্টিনেশন সোনামুড়া যাইব। তো এখন আমরা থানাতে ড্রাইভার সহ এটাকে, না, এখন পর্যন্ত কিছু না। Aswk malkhungno naitugmani jorao manjakha hangkoni police tei bwkhakse naikolnai ojok ojamarok. Phainai salo bo abai samung bwtang rok khlaijaknai hwnwi sakha police. Abo hai kheno patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong romnani bagwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.